بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون. بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين. أن اغدوا على حظكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون. ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون. بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون. إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة. إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين
وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Duha ve geceyi yataya bırakıp kıyam ederiz. Gecenin gışasını çıkarır, gündüzün Bismillahirrahmanirrahim. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر خلق الإنسان
فبأي آلاء ربكما
ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات بالخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى
ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن
إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون. بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين. أن اغدوا على حظكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون. ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون. بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون بسم الله الرحمن الرحيم. Arkadaşlar bugün ofisteyiz. 2010 tarihi İznik'teki programımızın ikinci günü. Bizi buraya getiren nedenler 4. Tenvir Kampı'nın daha önce 6 ay önce Antakya'da yapmış olduğumuz bir bölümü, bir konusunun tamamlanması için. 325 tarihinde Roma İmparatoru Konstantin zamanında onun riyasetinde şu bulunduğumuz mekanın daha önceki mimari biçiminde ki binli yıllarda geçirdiği bir depremden sonra tahrip ediliyor, tekrar yapılıyor. Yani Orhan Gazi zamanındaki fethedilen formu konsilin yapılmış olduğu binanın bizzat kendisi değil ama aynı binadır. Burada inşa edilmiştir, gerçekleştirilmiştir. 331'li tarihler Hazreti İsa'dan tam 3 asır sonrasına tekabül ediyor. 300 yıl sonrasına tekabül ediyor. 300 yıl rakamı bizde Kur'an-ı Kerim'de Keyf suresinde Ashab-ı Keyf'in uykusuyla bağlantılı olarak çıkar karşımıza. Ashab-ı Keyf kıssası bu konsilin yapılmış olduğu sırada insanların mağarada olduğu. أَمْ لَكُمْ أَيْمَانٌ عَلَيْنَا بَالِغَةٌ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ إِنَّ لَكُمْ لَمَا تَحْكُمُونَ سَلْهُمْ أَيُّهُمْ بِذَلِكَ زَعِيمٌ أَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ فَلْيَأْتُوا بِشُرَكَائِهِمْ إِنْ كَانُوا صَادِقِينَ يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا Doğa ve geceyi yatağa bırakıp kıyam eder. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbih isme rabbikel a'la allazi khalaqa fesawwa vellezi qaddara fehada vellezi أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى
وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى فَذَكِّرْ إِنْ نَفَعَتِ الذِّكْرَى سَيَذَّكَّرُ مَنْ يَخْشَى وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَى قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى إِنَّ هَذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَى صُحُفِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى. بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها burayı verdik değil mi? Şunu unutmadık. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10 seneyi geride bırakmışız. 17 Nisan 2009, bugün yine 17 Nisan 2019. Bir sene boyunca 11 ayda yaptığınız 15 sureden müteşekkil tertil derslerindeki sureleri 30 ile 40 arasında dinledik ve bitirdik. Bir saat bile sürmedi. 15 sure değil mi? Ne kadar kısa bir zaman. Biz ona bir sene, 11 ay bir kent düzeyinde emek veren bir okuma tarzını bu kentte 15 sene tekrarladık. Bunun bir periyodunda da 2009 senesinde gezi programları biçimlendi. Her tertil serisinin 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 değişik surelerinden değişik toplumsal sorumluluklar çıkartıyorduk. Çocuk eğitimiyle, geziyle ilgili projeler, dernek projeleri, varoluş toplantıları, maydayı temir kampları gibi etkinliklerin hepsini ilgili yerlerde, ilgili referanslarla niçin gereklilik gördüğümü paylaşmaya çalıştığımı biliyorsunuz. Temir kampı neyi amaçladı, ne yapmak istedi? 10 sene senede iki defa gerçekleştirilen bir seri, eğer inkıtaya uğratmamış olsak 20'ye ulaşacaktı dolaşmış olduğumuz belde sayısı. 80 ilden müteşekkil Türkiye,
coğrafi bölünmemesi demek ki 40 senede bütün bir Türkiye'yi bu okumayla dolaşmak mümkün olabilirdi. Allah tabii ömür vermiş olsa. Genelde aşağıda onu da paylaştım ama galiba buraya koymamışım onu. Ya da aşağıda mı daha mı da ileride koydum. Evet orada var. O zaman onlar da hızlı olarak bakalım. bu 13 kamp bünyesinde cumartesi, pazar günleri ikişer tane ders yaptık. Kur'an-ı Kerim tertil dersleri. Eğer Kayseri'de bulunsak hangi sureleri okuyor idiysek onları genelde değiştirmeden orada tilavet ettik. Öyle olunca onun da bir farklı okuma çözümleri de yapıldığı için elimize malzemesi doğmuş oldu. Bunu atlaslaştırdım böyle. Mesela tertil birden hiçbir okuma döneme denk gelmemiş. Cuma günleri, cumartesi, pazar okumaları olduğu için 3, 4, 5, 6, 7, 8 tertiller denk gelmiş oluyor. Tertil 2'den okuduğumuz 3'ten, 4'ten, 5'ten, 6'dan sureler görüyorsunuz. Tabii Kayseri üzerinde yaptığımız derslerde kent üzerinden değil ama okuduğumuz zaman üzerinden aktualiteye girip çıkmamız söz konusu oluyordu. Ya da önemli bir dönemeç tarihse onun da geçmişine, surelerin içerisinde müdahil oluyorduk. Ama gezilerde bir de coğrafya içine girmişti. Yani okuduğumuz yerinde izi, belleği kalsın, oradaki dinleyenlere bir yerlerine dokunsun diye amaçlanmıştı. Dolayısıyla farklı bir çözüm zenginliği katıyor. Burada da hangi şehirlerde hangi sureleri okumuşuz onların listesini çıkarttım. Bu atlasta ne var? Ha burada da o okuduğumuz bölümlerin içeriğinde ne var? Semud kavmi, Müteal, Niteliye Rabet, Ashab-ül Kariye, Süleyman kıssası. Kısa şekilde iki cetvelde de bunları vermeye çalıştım. Dönüşümüzden sonra da tanıştığımız arkadaşlarla irtibatımızı sosyal ağ üzerinden sürdürebilmeyi amaçlayan gruplar oluşturdum. Ve orada da dersin kent seminerinde üzerinde durduğumuz kentin binaları, şahısları ya da tarihte başardığı katkılarını hatırlatıcı bir isimlendirmeyle bir dernek, bir toplantı, ders okuma mahalli, bir Darül Erkam mahalli önerilerimiz olmuştu. Bunu 13 kent içinde yaptım burada. Birkaç tanesini yerleştirmiş bulunuyor. Kamp kelimesi, kampus kelimesi, evet Batı kökenli, tellerde Arapça. Garip bir evlilik gibi gözükebilir. Daha değişik kelimelerle biçimlendirilebilirdi ama bu ucubeliği bilakis tercih ettim. Kampüs yerleşke demek. Üniversitenin kampüsü dediğinizde buradan da hatırladığımız gibi. Yani çadır kuruyorsunuz otağa. Göçerler. Batı tarihinde avcılık dönemlerinde, tarım dönemlerine gittiklerin, tarım öncesi dönemlerinde kadar giden bir kullanımları var onda. Bir yerdeki oba, diğer yerdeki obayla toprak paylaşımında, av paylaşımında ya da çocukları ya da kız evlilik meselelerinden kavga ettiklerinde ne olur? Birbirlerine girerler. İşte aslında yerleşke manasına gelen kamp, bu da çatışmanın da kamplaşma diye bir de kullandığımız Türkçedeki o gruplaşmanın da nasıl doğduğunu bize gösteriyor. Yani farklı yerde yerleşmek, orada bir büyük birlik ortaya çıkartmak, bir başka bir birliğe karşı da güç bulmak manasına geliyor ki, Avrupa'da klan kelimesi, Arapça'da kabile kelimesinde de bu anlamlar var. Kabileden kıbleyi çıkartmışız. Ana yapan değerlerini bayraklaştırarak kıble dönüyor, oradan başka bir şekillendiriyor. Diğer kabileye karşı güç buluyor. Hiçbir kabile de diğerinin kıblesine, kutsalına amenna demiyor, onun peşinden gitmiyor. Yani kamplaşıyorlar. Siz onları, dışımızda olanları da Kur'an-ı Kerim bize hikaye ederken ehli kitabı müşriklerden ayırıyor. Ama ehli kitabı da birbirinden ayırıyor.
onları birbirleriyle ittihat içerisinde sanırsın diyor. Oysa onlar birbirlerinin düşmanıdırlar. Yahudiler der, Hristiyanlar bir hakikatle değildirler. Onlar da benzerini söylerler filan gibi. Ama siz gözünüzde şeytan onları size karşı büyütüyor diyor. Dolayısıyla insanlar arasındaki bu kıble, kabile, kamplaşma, o rekabet, ata Adem, iblise kadar giden türümüzde ortaya çıkan kamplaşma. Görüldüğü gibi kelimenin kökeninin yabancı oluşu bizi yanıltmamalı. Fıtratlı olan bir hadise. Dolayısıyla bizim de yerleştiğimiz bir yerleştiğimizin olması lazım. Darüşşam coğrafyasının çocuklarıyız biz. Bu kampta büyümüşüz. Bu obada büyümüşüz. Çadırımız burası. Ve bizi biz yapan değerler, asabi ve kıblemiz var. Tenbir, obamızın aydınlık içerisinde olduğuna bir vurgudur. Başkalarına hayatı zehir etmek, otağlarını başlarına yıkmak için var olan bir oba değiliz biz. Kamp çadırımızı bu amaçla kurmuyoruz. Onlar da faydalanmak isterlerse, zarar vermek istemezlerse, sulha girmek isterlerse, silme girmek isterlerse, obalarımızı birleştirmeye, kafirden daha büyük bir obaya, yani dinden Medine'ye, medeniyetten küresel Medine'ye doğru genişleyen bir tenvirden bahsediyoruz. Kampın ulaşmak istediği yer, evrensel kafirden, insanlığın birliği ama İslam üzere birliği, Allah'ın kulluğunda eşitlenerek birliği çağrısı. Değişik seminerlere yansıyan şekilde gerek orada yaptığımız derslerde gerekse surelerin içeriği buna müsaitse araya sokuşturarak bu konuları işledim. Adı da yapmış olduğum etkinliğin neye karşılık geldiğine vuzaya kavuşturulmuş oldu. Dokümanlarımız elimizde var. Birçokları sesli dokümanlar, görüntülü dokümanlar. Bunlar üzerinde stüdyo çalışması yapmaya gerektiren şeyler, ham formlarıyla istifade etme imkanı yok. Videolaştırmış olduğum fotokopisini ya da tarayıcıdan çıkarttığım metinleri gördüğünüz gibi 40 dakikalık, 50 dakikalık bir dokümana dönüştürdük. 10 senede yaşanmışlar. Demek kağıda bırak dökülürse 300-400 sayfaya sığıyor. O da yarım saat bir izlenmiş oluyor. Ama olay böyle değil biliyorsunuz. Bir başka çağrışımı kamp, yerleşme. Ve kampın bir ateşi vardır. Kamp ateşi denilir. Gece kalmak üzere yerleşmişsinizdir. Eğer bir anlık için gündüz soluklaması yapıyorsanız, söğüt altında, çınar altında, bu başka kelimelerle ifade edilir. Kamp, tebiyit etmeyi, beyitlemeyi, gecelemeyi dışında barındırır. Gece olunca da ateş olur. Ve bu kez ateşin etrafında insanlar otururlar, sohbet ederler. Karanlığa dönmezler, ateşe dönerler. Birbirlerini görmek içindir, ısınmak içindir. Birçok nedenleri var. Ama o nedenler onlar arasında ünsiyet de doğurur. İnsanlığı da şekillendirir. Yine derslere kamp boyunca yaymaya, serpiştirmeye çalıştım. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın vahiy alma sahnesinin. O da üşümüştü, yolunu kaybetmişti ve yanan bir ateşe doğru yönelmişti. Ateşin yanında birilerini görmek arzu ve düşüncesiyle hatırlarsanız. Ama ilahi murat onu çok daha büyük bir hakikate kılavuzladı, hidayet etti. Şuna benzettik kurguyu. Yani Darül Ulema olarak anılan bir kente önce bu kentler topraklarını, geçmişlerini iyi tahlil ederek kendi asabiyelerini doğru kurabilmeliler ki başkalarına götüreceği hediyeler olsun. Bu kent başka bir yere gidecekse, obasını oraya taşıyacaksa, onlarla tanışacaksa götüreceği hediyeler olmalı, alacağı hediyeler olmalı. Gittiğimiz yerde ocağımızı yaktık, ateşimizi yaktık. Ve bu evimizde de ısındığımız ısıydı bu dedik, ışıktı. Yani biz bu sureleri okuyoruz. Bu ayetler bize ışık veriyor. Bu ayetler Muhammed Aleyhisselam'a ışık vermiş, nur dağı.
Hazreti Musa Aleyhisselam'a ışık vermiş. Aydınlatmış, tenvir etmiş. Dolayısıyla ışığı alanın da ışığı saklamasın Hazreti İsa'nın vaazında geçtiği gibi ayıp bir şeydir. Dolaba saklanmaz diyor meşale. Yüksek yer asılır ki herkes ondan istifade etsinler diye. Malzemenin kendisi bu. Dolayısıyla misafirlik ettiğimiz, o misafirler olduğumuz kentin insanlarına ateşe yönelerek gelmek isterlerse, hangi vesileyle olsa olsun bir arkadaşı vardır, tanıdığı vardır, bir şekilde yolu oraya düşmüşse, bu düşmüşlük onun için hayatında bir şans olmalı. Önemli bir kısmet olmalı. Bunu fırsat olarak değerlendirmeli. Kentlerin birbirler arasında ilişkilerinin gelişmesinde, o kentlerdeki duyarlı olan insanlar arasındaki tesamütte, birliktelikte, Sivas'a gittiniz. Sivas'ta Kayseri'nin tarihinde futboldan mütevellit saçma sapan bir kavga vücuda getirmişsiniz. Sivas ile bizim ilişkimiz öyle bir ilişki midir? O sokaktaki adamın ilişki tarzı mıdır? Başka kentlere, diğerleriyle de. Dolayısıyla önce gitmeden kent derslerinin her zaman olması da çoğunlukla bir ön sunumunu bu şekilde bugün yaptığım gibi normal dersimizi keserek özel ders halinde verdim. Sivas'ı önce Kayseri'de gideceğimiz arkadaşlara anlattım. Sonra Sivas'ı kent seminerinde Sivaslılara anlattım. Yani biz böyle bildiğimiz bir kenti görmek için geldik buraya. Bu kentin taşı, toprağı, insanı. Biz aynı ışıktan menbaalanıyoruz. Aramızda mesafelerin olması demek bize ayrı kamp kılmıyor. Aynı kampın, aynı ateşin, aynı kaynaktan beslenenleriz biz diyerek o geniş asabiyeyi geliştirmek. 13 kent, 14 kent, 15 kent, yani başarılmak istenen çağrı bu idi. Bu olması gerekiyordu. Tabiatıyla ısrarlı bir şekilde vurguladığımız için ortada bir dernek var. O derneğin insanlarıyla bu etkinliği gerçekleştiriyorsunuz. Ve bunu da birçok sivil toplum kuruluşu yapıyor. Bu işi profesyonel olarak yapan turist şirketleri var vesaire. Onlar da gerçekleştirebiliyorlar. İnsanların gezme ihtiyaçları var. Çocuklarının var, ailelerinin var. Tatil mevsimlerinde bundan yararlanıyorlar. Biz bunu bir fırsata dönüştürelim istedik. Yani Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya, ateş için gelen Musa'ya o gelişinden yararlanarak bir başka şeyi aktardı. Dolayısıyla benim insanlara turist rehberliği yapacak ne vaktim var ne zamanım var. Bu iş emek ve zaman vermişsem bu amaçla onların bu ihtiyaçlarını fazla örselemeden ama yükselmelerini talep ederek daha farklı şeyi hem kendileri edinsinler hem gittikleri hep paylaşabilsinler. Yani ısrarlı olarak bu bir turist gezi değildir. Bu Kur'an-ı Kerim'de yeryüzünde dolaşın, arzda seyahat edin, fesiru fil art. Vakıbinde niye yapacaksın bunu? Talep ettiği ikramları, nimetleri, bunları gerçekleştirmekte olduğumuzu ifade etmeye çalıştım. Arkadaşlarımızın gezi içerisinde defaatle bu şaka katılanların gittikçe daha tecrübeleriyle bir önceki geziyi bir sonrakinden daha başarılı hale getiren ilerleme biçimini geliştirmelerini bekledik ama maalesef böyle olmuyor. Yani çağırdığımız yere gelmiyor, cemaat bildiğini okuyor. Sonunda sıradan bir geziye dönüştürülme boyutu oldu ki bu da üzüntü verici bir şeydi. O anlamıyla sürdürememiş olduk maalesef. Ama geride herhalde epey sayıda insana bir hatıra bıraktık, anı bıraktık. Bir standart bıraktık. Bu önemli. Gezi etkinliği içerisinde çocuklar da yer aldı, aileler de yer aldı. Genelde kamplar, yani erkeklerin kendi arasında yaptığı, gençlerin kendi arasında yaptığı başka bir sosyalleşme biçimi ve tarzıdır. Ama derslerde yaptığımız şey aynen orada da benzer şekilde gerçekleştirmek istedik. Gezi iki gün sürüyor ama iki gün içerisinde bir kent semineri vereceğim. Okuyacağımız sure gittiğimiz tarihten dolayı belli. Onu da farkındayım. Ve orada bu süreyi nasıl işleyebilirim, neleri eklemem gerekir filan. Yani üzerine çok çalıştım ben. O sure üzerine çalıştım. Kent üzerine çalıştım.
Dolayısıyla bahsettiğim gibi sıradan bir turist rehberini indirgenmek, yani insanı dövmekten daha kötü bir şey. Bunu yaptı arkadaşlarımız. Yani insanlara neyi söyledik? Kamp ateşine geldiğinizde bu ateşin etrafında oturan insanlar buraya gelmeseler de memleketlerinde yine bu süreleri okuyacaklardı. Sivas'ı, Kastamonu'yu değil, Kayseri'nin başka yerlerini belki örnekleyeceklerdi. Zamanı yine aynı şekilde konuşacaklardı. Standartlarını, yaşama tarzlarını değiştirmiyorlar. Kulluk seyahatte de devam ediyor. Haserde de, seferde de devam ediyor. Tertil, bulunmuş olduğu yerleşim yerinde kamp da değil, yolda, seferde, müzemil 20'ye giriyor kamp vurgumuz. Şehir dışında okuma hal ve konsepti. Bunu tabii örnek etmiş oluyorsunuz. Yani seyahatler, belli bir iş yapmak, insan tanımı, yani bunu insan bilimcilerde, konu üzerindeki pedagoglarda dikkat çekmişler, önemlidir. İnsanları tanımak için demişler, beraber seyahat yaptın mı? Beraber iş tuttun mu? Filan. Yani siz bu dersleri alan insanlar bu derslerle pişmeli, gelişmeli, başkası taşıyacak örnekler sergilebilmeli. Yani öyle üzücü şeylere karşılaştık ki biz. Gittiğiniz yerde aileler kaldıkları odanın kavgasını yaptılar. Bunu kocalarına bulaştırdılar. Yani bu mu bizim gezi turistik yaptığımız hikaye? Gelenlere bunun mesajını nasıl vereceksiniz? Çocuklarla ilgili hanımların ya da öğretmen arkadaşlarımızın nöbetleşi olarak her bir kampta birinin fedakarlığıyla onlara ilgilenmeleri. İki üç tane hanım üzerine yıkıldı. O da kreş hizmeti vermek derecesini indirgenerek. Yani bahsettiğim gibi amaçladığım şeye oturmadı. Ama çok önemli olduğunu düşünmekteydim ve uzun da bir emek vermek istemiştim. 10 senede yapılmış olan şeyleri kayda döktüğümüzde 40 dakikada, bir senede yaptığımız tertil derslerin toplamında 40 dakikada dinleyerek bitirmiş oluyorsunuz. Ben bu süreleri yani adım gibi biliyorum, defaatle anlattım sırasını, konteksini, haklarında. Bunu tekrar okumaya ihtiyaç, yani birçoklarının duymasından daha ziyade duyuyor olsam gerek. Ama öyle değil. Her okuduğumda daha da zenginleşiyorum. Bitmiyor okumamın, bana kazanımları bitmiyor. Çünkü hazinenin ne olduğunu farkındayım. Ve onu paylaşmak istiyorum. Anlatmak ihtiyaç ve gerekliliği böylesi bir şey. Aktarımla ihtiyaç ve diğerleri. Gezi de bundan dolayı ortaya çıkmıştım. Normalde standart yaşadığımız, buradan çıkıp eve giderken ki gidiş geliş de bir gezidir. Ondan bir farkı yoktu. Genelde gece saatleri zamandan kazanılsın diye uzak yerler söz konusu olduğunda seyahat gerçekleştirildi. Bu da normalde evde uykuda geçen saatler. Sabah ezanında ne yaptınız? Şehre girdiniz. Şehrin ilk havasını, nefesini, soğuksa sıcaksa gittiğiniz mevsim, buna göre aldınız ve soludunuz. Tertil derslerindeki tertilin klasik formu gece okumasıdır. Biz akşam ezanı, yas yas biraz sarkıyor. İşte bundan zamanın gece hükmünü verdiğimizi kendimize telkin ediyoruz. Gecelerin bir parça mıdır? Evet, gecelerin bir parçadır nihayetinde. Ama bildiğiniz gibi bu. Ve ayık kalmak gece. En azından bu yolculuklar için tertil dersi yapmak amaçlı. Bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Oradan bir şeyler almak, gezdiğiniz yerlerin size konuşması, siz oraya bir şey taşımak amaçlı. Bütün bunları niyetinizi ibadet olarak bu şekilde kurduğunuzda yaptığınız 8 saatlik gezinin hepsi bir ibadettir. Yani böyle algılamak gerekiyor. Okuyorsun, tertil ediyorsun ve diğer husus filan gibi. Evet, gittiğimiz yerdeki arkadaşlara başarılabilmiş örneklikler bırakabilsek, niye doğmasındı orada tertil okumaları, halkaları ve diğerleri? Yani mezun olan arkadaşlarımız buradan
gittikleri şehirlerinde, kentlerinde yürütüyorlar. Allah emeklerini bereketlendirsin, karşılıklarını versin. Ama bizim yaşadıklarımızın sıkıntıların birçoğunu onlarda o anlamda yaşayacakları malum. Bugün 17 Nisan. Turgut Özal'ın ölüm tarihi 1993. 10 sene bu ülkenin idaresini yürüttü. En tepedeki isim oldu. 83-93 demokrasi dönemi. 80 öncesi dönemde ortaya çıkan siyasallaşmayı 12 Eylül sonrasında bitirme projesiydi ANAP. Bütün eğilimleri kendi çatısında topladığını söylemişti. Dolayısıyla ideolojik din partilerine falan açmanın ihtiyaç yok. Kalkınma bizim tek ideolojimiz, ekonomik tek değerimiz. Bu özelizmdi, evren sonrası ideoloji. 83 benim tertil derslerine başladığım üniversitedeki arkadaşlarımla tarihi. Yani Türkiye'nin özel çizgisinde bu konformatizm, kalkınmacılık, terakkiperverlik çizgisiyle benim yolum ta o zaman ayrıştı. 21-22 yaşlarında gençken biz tertil okumalarını başlattık. Öğrenci arkadaşlarımızla üzerinden neredeyse 35-40 seneye yaklaşacak. Cumhuriyet 100. yılına girdiğinde 83-2023 40 sene olmuş olacak. Yüzyılın son 40 senesini hayatımda tertille geçirmiş olacağım. Karanlık olarak bilmiş olduğum bir çevreye, dünyaya Rabbim verdiği imkanlarla muhalefetimi, postamı en azından, nefretimi, mesafemi koyarak ve bu duyarlılıkları etrafımdakilere telkin ederek yaşamış, bitirmiş olacağım. Özal'ın mirasını o Demirel'den devraldı, Demirel'e devretti. Ve sonra 28 Şubat'ta bir kısa parlama dönemi akabinden AKP buna sahip çıktı. Özalizm, kalkınma, ideoloji, İslam referansı yok. Ve onun önce garpçılık, ondan sonra da Turancılık politikası ülkeyi mahvetti. Ve bizim de okumalarımızın bu çözülme süreçlerindeki yaşadığımız yoğun baskı ve insanların kadru kıymet bilmeyişlikleri bu genel yaşadıkları çevreye olan teslimiyetlerinden kaynaklandı. 2001'deki Suriye olayı, Arap Baharı ve devamında izlenen süreçte devletçi refleksleri değil, İslamcı, ümmetçi refleksleri ön plana çıkarttığımız için derslerimiz tıpkı Türkiye genelinde yaptığımız gezilerle bütün Türkiye'yi düşündüğümüz gibi, düşünmemiz gerektiği gibi Türkiye'yi komşularla beraber düşünmemiz gerekiyordu. 4 unsur. Hatta o da daha büyüğüne, bütün İslam coğrafyasını birleştirecek daha üst hayalleri insanda olması gerekiyor ilahi kitabın. Bu hayaller içinde olan bir kulu görmek istiyor Allah. Hayaller büyük kuracaksın ama çalışırken o büyüğe giden küçük şeyleri küçük görmeyerek, ihmal etmeyerek yürüyeceksin. İhmal ettiği zaman işte bir çivi, bir atı ve bütün orduyu mahveder. Bugün bir kampta arkadaşım yaptı. Ufak bir çiğlik, lakayetlik. Yarın seni bir koca ordu içerisinde ona bir görev tehdit etmiş olsalar, yıkıma götürecek, suç işletir ona. Üzerinde anlaştığınız bir ilkeyi bir defa denelim burada ne çıkar? Ya da herkesin geçerli olsun ama benim için olmasın diyorsa bir adamın eğilimi, en nefret ettiğim eğilim. Ki ne kadar çok karşılaştım. Bunun ileride ne tür facia doğuracağını bilirim. Yani 18 yaş altı derslere çocuk alınmayacak. Bu yanlış bir ilke ise toptan kaldırılır. Ama nasıl geliyor arkadaşımız? Ya bizim çocuk girsin diyor. Bu işte yıkılışımızın nedeni bu, olayı bu. Halbuki bu tecrübeler bizi bu anlamda insanlığımızı pişirmesi, geliştirmesi gerekiyor. Evet. Bugün bunu hatırlamak istedim. 10 yılda yaşananlar ne kadar kısa bir şekilde özetlenmiş oluyor. Bir sene okuduğunuz sureler nasıl 40 dakikada dinleyip bitirilebiliyor? Konuşmak, Allah konuş diyor, anlat diyor, kul diyor. İnsana konuşmak melekesi vermiş. Gücü vermiş, imkanı vermiş. Ve lakırtı çıkartan değil, anlam dolu şeylerle konuşabilen bir kabiliyet yaratmış. Ve yarattığında kul üzerinde görmek ister.
sesimiz kısana kadar, çıkmayana kadar bunu yerine getirmek olmaz olmaz kulluğumuzdan bir şey. Ama aynı zamanda Allah diyor ki, fayda verecekse diyor, söyle diyor. Sükut ve konuşma anlamsızlaştığında, boşlaştığında fayda yerine zarar getiriyor. Bizim sükuta çekilmişliğimiz, hakikat karşısında dilsiz şeytanlığı tercih etmemiz manasına bir sükut değil. Her halükarda biz kendi öfkemizi, yanlışlar olan muhalefetimizi sürdürüyoruz, asla susmuyoruz. Ama suskunluğumuz, o protest tutumumuz bunu gerçekleştirmeyen bir çevreye ve kendilerinden beklenti içinde olduklarına karşı olan bir şey değil mi? Bunları da hatırlamış olalım. Cuma günü Marx dedilerde Bülent Ecevit'i anlatacağım. Nasyon dedilerin son dersinde Bahçeli'yi konuşarak bitirmiştik sonlara doğru. Bülent Bey de evet o da bir yaralı. Vatandaş, dedesi, medrese hocası, ulemadan huzur derslerine katılan Mustafa Şükrü Efendi. O aileden ne süreçlerden geçerek nerelere savruluyor. Çok ibretli, yazık, acınacak bir hayatın sahibi. Onu konuşalım. Tabii her okuduğunuz biyografi dedi, kendi biyografinizi okuyorsunuz. Katıyorum ben içine bir yerlerine. Muhasebesini yapıyorum. Ondan yana bakıyorum. O imkanlarda ben olsam ne olabilirdim filan gibi. Yargılarken merhamet etmeye çalışıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Bütün bunlardan geçemiyorsa yani bir insan üzüntü verici bir durumu ortaya çıkartıyor. Şair biri, Kastamonulu babası, dedesi, doğum kendileri İstanbul'da dünyaya gelmiş ama Kastamonu ve şairlik referansı onu İsmet Özel'le şairliğinden, sol çevreden gelmişliğinden ve Kastamonu üzerinden birleştirir. Bir ressam annenin oğlu Nazım Hikmet'le anne ressamlık üzerinden çizelgeleri birleşir. Birçok şeyleri dikkat çekerek okumayı sürdürürüz arkadaşlar. Peki, gecemiz hayırlı olsun.